Aphrangsi nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA ahin pen ning aklong pen nanglitum pherangke kedo-an News Fast lapen Karbi Hills Live lapen KAT News Channel lapen Karbi News Live 24/7 lapen Karbi Longri Abirta, la lang abangphu, kevang abangphu apherangke an aphan sitame ning aklong pen chorolo lapen nanglitum aphan Arnam Hemphu Mukrang Pira Sinja Than Chili Inglong Kiri Inglong Kehai ahirjume nangpi-iklo. Pini ladak nelitum tongsekot pen pherangke amei kedo ke akenangsot pensi nelitum kedo. Lasi Karbi arat atok ano Nilip Nihang, Uta Rongkhang, Amri Chinthong, Bhoi Miri pen chenglok pirthe adang along labangso abirta arong tin along kapalipetji aphansi nelitum bangso pherangke amei nelitum ingni ponlo. Si non neli along do lake manpeng kethe parpik, nelitum kachinghon nei KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei along atiripi amei chok kehai sar Dhonsing Teron Pongsi la nanglilo. Pardon. Nelitum lahelo pini nelitum kethanji paklarji abang lahelo. Atumi hetjong Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan aluhi sarpo aman apeng pen Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi along chopha ponlo. Lapen halaso alam alangli mei ahongjai along kaningje alam an aputhak pusi neli kenangsot kenangsot Karbi arat atok ano kedo Uta Rongkhang, Amri Chinthong, Sumsiso Karbi nim kachinghon rong tin akuru diuri pherangke rong asar ru asar atum aphan kapachini, don mekar suri aphan kapachini aphansi neli pherangke amei pini pha ponlo lapen ingni ponlo. Ilitum aphan Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma akanghon lapen atumi kaningje kang alam ansi neli ningjepo lapen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ning aklong pen itum puthot chorolo pen Karbi arat sitame ilitum choro nangji. Alangli Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan van pen penang Karbi Aron Barim atum aphan kangthur ponji, nim kangthur ponji, saphong kangthur kiri kesang ponji aphan akemang do pen lapen plenglo. Lake ning arongpik alam. Kechengsi abangke Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi aphan ningkan esek mate ning abha lake kuti 10 panong ponpo lapen pi ponpo. Lake pangdak pon-etlo. Laso along pen hini abangke Karbi Anglong East West along non angko Adam asar ahemtunlo, Kuru ahemtunlo, Kuru apharla lo, bate Rongker apharla lo, rong 100 aphan Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma CEM sir pen pi ponpo. Peder depin pen lata. Lapen kethom abangke lapu helo birta keme, imang imun ta heman me, CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapu-an akabor-i pon. Chief Minister aphan chingkilo, chethanlo. Laso ateng pensi Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen lamthe peklanglo je Karbi Anglong along kurusar, ahokpet kurusar lodep atum aphan inut along pen 10,000 pi ponpo. Lasi Karbi Anglong along apun achak kechok rong along diuri, than karkli bek adiuri abangke nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei along arong tin arop tin tame dak nelitum along laso achiklo angbong un pulotangte amen, a list, documents, account heihui tame nangkachethonji aphan nelitum Kurusar Amei hoi pen nelitum choningrilo. Lapen laso alam kachinine atum komane news theklong pulotangte laso news nangtum Karbi Longri Abirta along le theklong punon, mate Karbi News Live along le theklong punon, KAT channel along le theklong punon, Karbi Hills Live along le theklong punon, mate News Fast along le theklong punon, nangtum share iktha lapen than iktha. Je nangtum kurusar atum aphan 10,000 kipi ponji do Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen, CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kabor-i pen, Team Karbi Anglong kabor-idun pen, Dorsing Ronghang MLA akehai alangli kabor-i pen, Surjya Rongphar kongchunbang, Aron Barim Karbi la Chingrum Amei along kongchunbang atum kabor-i pen, MP sir Amarsing Tisso atum kachingki kachethan un kabor-i pen, anuttin haladak kacherap kachetudun pensi la Karbi Aron Barim aphan ke kechengsi lo. Ha purthimi planglo pen sorkar pen kipi pon kurusar atum aphan puke nahok adet along ta neli arjudun longlelang. Anuttin akurusar aphansi kepipon pu arong anuttin aphansi kepi pu abang arjulong lang lake first time lo bon, mande nane dolo tahai mene seta neli thekdun longle lang. Lasi Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan ning aklong pen chorolo je Karbi anim rokom aphan ha arlo arsik krung khei kangthim, nim ingthim, nim kangthim, kuru avete nim reng un-e, nim avete jutang reng un-e pu nangkachini thek apot pen nelitum dak labangso ahongjai pen choningrilo. Moning moning isi adap pen ke arong tin sitame itum song bang chipupe pinra la kurusar an aphan itum se karkli chotoiver akurusar atum aphan, alodep aphan itum asap savet sitame la CM sir pen kapanong pon la suri kepiji pu apotsi la Karbi Anglong an arat ke kurusar atum an abang ke rong along, Rongker along akurusar do-i tema, hala Rongker along akurusar atum an abang ke mate nelitum ke KCA along ta non amat nelitum ta bang 200, bang 3000 nelitum ke KCA along ta ingvai peme pen nelitum amen nelitum along ta nang do-etlo, lake nelitum registration tanglo, nelitum ke KCA member lo. Laso along pen kaprek atum sitame ke KCA along amen nangchethapdun pen hala tangka maha abang itum a CM sir Doctor Tuliram Ronghang laso amen amun itum kadokave men chokvetlo pote laso file thon nangkok pen CM sir Doctor Tuliram Ronghang nangbor-ipipo lapen nanglopo laso tangka abang ke. Lapen itum atumi, itum amei an alak lak armu itum kachetong ke lake kopai kemelo, lamso alam ta kali, chejangje setset, ekdom lapu dolong pu arum anta ekdom monit te monit lo, lapu-an nim kachinghon. Arnam Songsar Recho, pirthe kekimkang, pini pirthe alir khei kangthim, nim ingthim, nim kangthim, kuru avete nim reng un-e, nim avete jutang reng un-e pu nangkachini thek apot pen nelitum dak labangso ahongjai pen choningrilo. Moning moning isi adap pen ke arong tin sitame itum song bang chipupe pinra la kurusar an aphan itum se karkli chotoiver akurusar atum aphan, alodep aphan itum asap savet sitame la CM sir pen kapanong pon la suri kepiji pu apotsi la Karbi Anglong an arat ke kurusar atum an abang ke rong along, Rongker along akurusar do-i tema, hala Rongker along akurusar atum an abang ke mate nelitum ke KCA along ta non amat nelitum ta bang 200, bang 3000 nelitum ke KCA along ta ingvai peme pen nelitum amen nelitum along ta nang do-etlo, lake nelitum registration tanglo, nelitum ke KCA member lo. Laso along pen kaprek atum sitame ke KCA along amen nangchethapdun pen hala tangka maha abang itum a CM sir Doctor Tuliram Ronghang laso amen amun itum kadokave men chokvetlo pote laso file thon nangkok pen CM sir Doctor Tuliram Ronghang nangbor-ipipo lapen nanglopo laso tangka abang ke. Lapen itum atumi, itum amei an alak lak armu itum kachetong ke lake kopai kemelo, lamso alam ta kali, chejangje setset, ekdom lapu dolong pu arum anta ekdom monit te monit lo, lapu-an nim kachinghon. Arnam Songsar Recho, pirthe kekimkang, pini pirthe alir alon kepikang ke non pini an ke itum nim chechinilo. Sot Recho aduhai kipu ason, Sot Recho aduhai bitikang pen kejoklo ma pusi neli mathadamlo. Ilitum mo chechinipo pulo, non chechini chotlang, chingritelang, chetotelang. La chingripo, mo iphrang chetopo. Lalo, lapen isi kipudam kangtung ba lahelo. Atumi asapso asap pene gari haihui pene abarim Karbi Recho Harsing Ronghang setame gari motor pen huni kepho akeng along kepho dolo. La setame kopine ase karkli chokchedet lapu kali, kopine beng kedit ledamdedet lapu kali. Hala abus abang, alanglitum abus abang kaprek, ke lapu kachethapdun abus abang lale kaprek. Mane kadun are amatsi, odun dong amatsi, arlu tong thekthek. Arlu tong thekthek dong abus pu amatsi, kaprek ya. Achaka along rokloklo pusi nelitum birta longdunlo. Si labang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen setame cherap chetudunpo pusi ningthelo, lapen nelitum KKCA pen setame asapso asap setame nelitum kachirung do, laso apot non chirunglo, nelitum eta pedidunpo, cherapdunpo. Lapen laso non neli pherangke amei kedo pen Karbi arat atum kaprek matha nangne, lake kopine political pensi laso keklem pon pu ta kali. Karbi akhei atum adam asar hemtun avela. Christian arong ta ave, Lokhimon arong ta ave, Joy Guru arong ta ave, ISKCON arong ta ave. Te pandal itum kimlo putangte 5 lakh, 6 lakh, 7 lakh, 8 lakh an anta poisa, 10-20 lakh anta pinang nang. Tangte la-an hala keduk det atum ke la-an apandal ke kim un-e. Tirpal anta kehing ajoine te ne lason sungpik an anta do. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso CEM sir Doctor Tuliram Ronghang ke unvekji, jongsi mathalo putangte council along labang dengpondet nangpo. Je Karbi Aron Parivar Muchiro Amei pilong labang thapponthot nangpo je arong tinta, Christian arong ta pupe, Lokhimon arong ta pupe, ISKCON arong ta pupe, Adam Asar Hemtun abang do-et nangpo. Lapen Karbi Aron Barim atum an la rong along akurusar atum an aphan abang ke Sixth Schedule putangte lo apotsi Sixth Schedule itum District Council kelonglo, lake Aron Barim pensi kelong pulo tangte kurusar an aphan abang ke Adam Asar Hemtun la rat aphan pinangpo lapen kurusar atum aphan abang ke kurusar ahong pharla. Pen non neliphan sitame CEM sir Doctor Tuliram Ronghang akanghon pen, Team Karbi Anglong akanghon pen, Karbi akhei angbong pen ahokpet Aron Barim ahemtun kelongdun ke neli lo kechengsi lo kurusar ahemtun. Mane pharla long do tahai pine rong sar pharla long tahai. Tame non neli along bang 100 capacity kachethan kachimuma adim kelong ke neli ta kechengsi lo. Ako non MLA sir Bidya Sing Engleng di, alangli pen sitame 10 lakh atangka kikimji aphan alangli pen nangpenelo, nangpu-etlo, lata KKCA amei phu MC hemtun parjapponpo. Lake. Ako MP Amarsing Tisso aphan sitame choningrilo je kurusar a-guest house nangpi nangji pu, alangli tame nangpipo. Pen Assam a-Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan atumi nelitum ning arongpiklo, si lapu itum amei phu aphan choro nangji, alangli oi pothe alo KKCA constitution lapen hala aron alo atang KKCA achievement activities amukha tame pi pajirdun longlo, poho ta pidun longlo, lapen haladak memorandum nelitum submit dun dolo. East aphan nelitum 2 crores 50 lakhs, lapen hapu aphan ta 2 crores 50 lakhs. More than nelitum 6 crores ose a-budget nelitum selamdunsi pidunlo, lake ajat aphan ta kali. Welson Tisso ahem chekim aphan ta kali, Teron Pongsi ahem chekim aphan ta kali, komane KKCA pen kopine dokan, bus, gari motor kenam aphan ta kali. Lake klemji ke nelitum kurusar atum training kedoji aphan, se amen 1990 ase amen ketok kitap sapai aphan, office alongri tin along nelitum computer kenampi pen office kapahon, lahai se amen kapatokji aphan. Itum bang bang akhei ke Bible do-etlo, Christian atum ta. Arni kevang, Arnam arni alam, gyan alam, dak chethan longlo, ning kirla longlo, ning thir longlo. Ason athaksi ISKCON atum punon, Hindu atum punon, kaprek kaprek atum sitame laso abang chethan chimum pon longlo, aning abang do-etlo. Si Karbi atum ta se amen tok kertang pu abang ave. Lapen se amen chethan kertang pu ta Arnam pen pupe. Lun kertang pu ta ave. Lapusi KKCA pen mathalo, all Karbi Anglong East West nohok kedo a-Karbi aphan sitame nelitum se amen abang non nelitum ka collection of 700 baru pudi. Nelitum ke paklang kleyong jo. KKCA pen luthui pa paklang the, paklang the. Nelitum ta charju nangkok. Inutvet chepethek un-e mate. Kurusar kulaksar than la choklo ma chokchelo ma, la choklo ma chokche ma, cheton ma chetonte ma. Hemphu avur ta dak ke avan aparvi, hapu ke avan aparvi, hapu ke avan apanung pu ke. Chilonle. Nelitum isivet kevangji aphan. Than thiri sitame isivet alang anghoi, alangthe, alangpong, aman, apeng, asang, milur methek lahai ta isivet kevangji aphan. Nelitum pini, nelitum lahai si kebor-ipon. Si nelitum jasemet pet. Amei kephapon pherangke nangchetongdun an latum aphanta kardom pilo. Kaningjeji alam ke ilitum haladak kachophapon aluhi sarpo kaningje kang alam si neli ningje dampo. Ilitum ladak kachingrum thek pen nangchetongdun, ilitum aphan nangkerapdun, lake kadokave ta arjulong hurlo. Lake non labangso amei aphan kebiji aphan kuti 10 atangka ke ningje pon-etlo. Madu kadokave atum Nilip Nihang, Chinthong Ronghang, Amri Mirlong nangchetongdun, Karbi Anglong pen angtan ilitum karkli kaphejo adhorom kirim atum anta chinipon arjupon longlo. Lasi halabangso abang ako isi declare ponthu kurusar atum aphan 10000 1000 sitame mesen mesen akurusar kadokave puke un-elang. Sita la mesen sen kurusar do, non ko bang, non ko kurusar bang, do. Bang 10000. Non ko bang ko-an an lone, target ta avelang. Sitame kurusar itum abang ke amen amun arong amen, lapen alangli arong amen lo, address laso abang, document. Document haihui. kedo kopima, kurusar a-document atum heta ilitum certificate keron long, lahaihui atum sitame nelitum lake KCA along nelitum address pidetpo, haladak nangkeluji aphan. Lapen jasemet ke non nelitum ke KCA branch kesengtang adim an abang ke branch asor aphansi pachinipo, lake branch asor si collect si hadak list kuri pen nelitum aphan WhatsApp sita nanglo detnon. La collect bomnon pusi ilitum kachinghon nei a-CEM sir mate Team Karbi Anglong pen sita ilitum kurusar aphan, kurusar amei atum aphan nangthan nangpachinilo. Lasi nelitum abang pini a-press release kedo ta lalo kapachini ke. Lasi non keni kenangsot an sitame non ilitum Karbi Kurusar Amei along kongchunbang pen than pajirmilo. Lahelo kenangsot lo ilitum, laso kemang lahelo ilitum ha 2018, 16 September pen ilitum nangcheng pensi lahai kamunthi dam Arnam aphan cho-arju bomsi nelitum sanglang sangli lodep montri atum ta nangthan un bomsi la klempon bomnon pusi klempon bomlo. Lasi non ilitum aphan halabangso ateng pen nangtum chingrum longji, mo arnisi chingrum oi, chethan longji, chimum longji pusi non vangbom vangbomsi Arnam Hemphu Mukrang Pira Chingje Arnam Pharo longri longpat Arnam do-an ta nangchetongdunsi ilitum aphan non Team Karbi Anglong ilitum churu re un-e ilitum la CEM sir Tuliram Ronghang alangli japon pen ilitum aphan nangpachingrumlo. Lasi labang kemepiklo. Tame la kachingrum along asapso ghotona mate asap kachongkoi abang ke lake hala kolo abas ne, kolo abas ne chepang thekthe rong ke asor tema jo, amatsi hala kalile arong abas along karludunji pu lapuson abang ke halatum ke dak kali puta pulo sita alangli arludun phlu pen amatsi kachongkoi dolo, lata cherap chitu nangpo, lasi la mo pen ta ilitum kongchunbang ta thanponlo, Team Karbi Anglong pen sitame kerapdunji aphan chiningrilo. Lapen ilitum ke KCA pen sitame kelangdamji aphan sitame ilitum ta bor-ipo. Lapen si ilitum nangchingvaipo, pina amatsi executive dophitpo. Lasi ilitum ladak kechokche kelele dam abang ke pu un-e athema ilitum abang Arnam arni aphan apap pino. Athe asapso kemathadam nelitum kurusar atum an, mate nelitum kurusar amei, nelitum kechepahemphu neli. Jongjung neli la non kurusar amei, ameiphu pen kemathadam abang ke itum hala arni abang asap larchet apot jibon. Pusita nelitum sanglang sangli langdamji, lodep arjuji, laso pen a-result longji. Ta nelitum jongjung kemathadam ke hala tarik 19 abangsi ilitum ke karkli kaphejo ahut patam pondetlo. Te tarik 19 abang ke rat det kachetongji pu Arnam aphan chiningridet aphi, amatsi aphrang asapso vanthuchet labangso potong pini hili hipat dokok ma pusi mathadam, lake kemathadam abang chotlang. Ta lake mo lodep sanglang sangli te ison nangthanji, ta nelitum la kurusar amei atum abang ke arpu dolo, labang ke nelitum nangprapjin pen klemdampo. Lasi kadokave non kedamtang an sitame mesen me-et pensi do, keso atum an sitame ponji pusi nelitum Arnam angno ta chohanglo. Lasi nelitum pini a-press meet kedo ke lalo, ilitum hala nangkachechak tekang abang alam abang ke ilitum rong rup kurusar mesensen dolang lapen kurusar atum aphansi panong ponlo. Aphrang phrang ke itum kurusar aphan ke hor bong lo lokpo, hor pajunpo, lapu abang kalilo. Non ke ilitum kurusar atum, chelasi kurusar ingthirjir nangji, tirikam mesen nangji pu nelitum KCA pen ta thanpon bomlo. Lasi Arnam aphan chobairi, tirim aphan chongthuiri, haihui alam nelitum pangrum ponlo. Lasi lasonsi ilitum kurusar atum keklem nangji, Arnam aphan ilitum bo-et bat-et kebo ahin pen le hor jun nang pusi choningri ponji. Lake ilitum Arnam atum abang ke hor ke labang alangsi jun chotji. Te arak abang ke ilitum ke kuru aphan chipi chotji. Te kuru aphan chipi ahor abang ke ilitum abang ajun paphrang dundedet nangji. Laso alam abangsi nelitum ta thanpon bomlo. Lasi non la pini media kadokave akorte atum anta ning aronglo, alanglitum chopha pen kevang apot, lasi neli lamthe la-ansi ingthot kalok, kardom. Lang de, ma chokche ma cheton ma cheton tema. Hemphu avur ta dak ke avan aparvi, hapu ke avan apar, hapu ke avan aparnung pu ke. Chilonle. Nelitum isivet kevangji aphan. Than thiri sitame isivet alang anghoi, alangthe, alangpong, aman, apeng, asang, milur methek lahai ta isivet kevangji aphan. Nelitum pini, nelitum lahai si kebor-i pon. Si nelitum jasemet pet Karbi Aron Barim Angmu Chiro Amei kebi pon thek apot, la-an lakh lakh suri suri don mekar pachetong thek apot lake Kangjang Terang aphan ta nelitum chorolo, lapen Dhorom Sing Teron akehai aphan ta chorolo, lapen jasemet pet la team along ariso ejang aphan nelitum chorolo. Lapen nelitum kipuji abangke kevangjilang arni abangke lason Karbi Aron Barim Armu Chingrum Amei pi bilo pulo tangte, bithulo pulo tangte, lapen bivek nangji pu abanglo nelitum kehangji abangke. CEM sir Doctor Tuliram Ronghang ari hongni pen nelitum chiningrilo, Kurusar Amei hoi pen, je moning abangke biji pulo tangte Indian along akethenei, Bharat adet along kethenei Prime Minister Narendra Modi akehai aphan tame invite pen dak aluhi sarpo aman pen van nangji pu abangsi nelitum chiningriji. Lapen nangvanpi tha pu abang nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen. Athema nelitum Karbi anim aputhak halatum along pachinidunji aphan. Lapen Assam la India along bade Bharat adet along a President lo Droupadi Murmu ha sitame halaso arni nangvanpi tha pu abangsi nelitum chiningri. Nelitum kurusar atumsi nim rokom ke lana lahonlo. Neli thekthe tahai. Non he ove mi tahai. Arta avedet tahai la. Seta arta kedo atum kuru atum dokok, pulak atum dokoklo. Neliphan nangkroilo. Non neli along East West akuru atum anta neliphan phone chilolo. Kurupo, kurusar Welson ba lason nanghanglo. Je nangli keklem pon akemang ha along nelitum lamthe si nanghilipet mungvelo. Nangli pima nangkapinkhat nelitum nangchedondunlo. Kuru kulak ahem tundun nangji pu pen chenglok. Nelitum se amen lapu nangji lason nangji lapen lahai ta nelitum nangkroidunlo pulo. Lapen Karbi arat aphan chiningrilo. East West angkang sitame se arkliji pulo tangte kuru aphan hor kipi ahut hor pichonnon, lo pinon, beng pinon seta hor junri. Mo an cho ahut nangli ning hang pute halake nangli jun ta chok, cho ta chok, labang nangli nangpudundelo. Sitame la karkli asek hor jun longle. Lapen un pulo tangte sisa abong abang itum, neli ingsir-etlo, ningkan 10 lo lake East West neli tarlip alun tomo ru bingsir pensi keplang pulo, ako puthulo lake arnam pilo poho, adingsir pensi keplang pulo, abinsir pen pulo. Seta ajale chethan sitame ladak itum ahokpet aporom abangke songsar icho ke Hemphu Mukrang atum pen long am dede ahut Hemphu Mukrang kai ahut ke hala he bong he. Bong pen sero si alun long ke long. Lasi itum arnam pharo atum pen ke nong hor junji pute sero pensi rat rong asar along man nangpo, kalite kurusar along man nangpo, kurusar pensi terpo, jo po atum kethe atum recho pinpo habe sar lar bukong asar longri asar hema asar don sar rap sar mekar sar riso yang aklim angphar. Te lapu ke arnam pharo pen pu riso atum yang atum la neliphan mana peng hor mai tame arnam hai hang long iphan le pu kadokave anta patong pangli chu sar nang de ho pu. Non ke anuttin si de, de, de pu abong ong thu ong ma. Apor ta lem ulo. Ako hor kejun pen se karkli ke adap baji 10 tangji adim ta ha arni kangsam. Kam ta loss pik, kam ta mampik. Hem ta letra bung. Lasi lahai kapavedetji aphan nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen nelitum conference nithom, jo thom nithom aphan nelitum doji, prapjin pen la nelitum chesiklo. Si neli kaningje an abangke la-an verlo, chokche dede do-an tame Karbi arat atum nangpathan nangpamung ponbom thuna. Neli vel thekpe, neli vel ripet pu kali. Tame CEM sir Doctor Tuliram Ronghang ason, lapuson keklem thek abangke nelitum ke chorolo, lapen kaike nelitum cherapdunji, chetudunji, itum dak song political party lahai chipu alam masi avelo. Karbi Aron Barim aphan lapuson madu ta klem thek abang avelang. Aphrang aphrang CEM ningkan 5 kecho, ningkan 10, ningkan 20 kecho ta dolo. Kaphrang aphrang aphrang MP atum ta dolo, aphrang aphrang ta laso kamatha abang avelang. Pusi nelitum KKCA pen chorolo. 2018 aningkan itum bong chiri pu e. Di mai pu. Bang pho ve arjam cho. Ning ne kum sela. Oi puthe hang am ta bre ri hoda. Arnam pudam ta bre ri hoda. Lason nangpudun. Ta nelitum lahai ning chipibe. Mo arnisi arnam itum ha tovar keme nangpo. Jongsi arnam Karbi akhei along do. Jongsi Karbi akhei atirim mesen pulo tangte tirim teram pen chenglok, tirim asar teram asar, arnam asar arni asar atum pen a Hemphu atum, Mukrang atum, Than atum, Thiri atum amek prangsi lahake nangcherapdunji pulo lapen success vekpo. Penang Aron Barim Armu Chingrum Amei kebi ansose moning ansose ong nangpo. Pen nelitum CEM sir aphan choningri le, choningri padi krimlo je kevangjilang abangke Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ta van nangpo, Narendra Modi akehai aphan ta van nangpo, pen Droupadi Murmu aphan ta van nangpo, Yogi Adityanath.